أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Foloo foloo, janniŋ m be diyaamoo fenke la, n na audio te janfa la. N na kotokee le banta bii. Musoo ɲiŋ i ka a fo a ye Sagar Tamba. Musoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a ɲoo loŋ more than 30 years back. 40 years back, n si a fo 40 years. Kabiriŋ in 80s, n niŋ ɲiŋ musoo ye ɲoo loŋ. Bari musu kende baa, n na kotokee le baa, musu kende baa. N na loŋo bee, n nene maŋ ɲiŋ seedeyandi, a niŋ moo be sonkoo la. I niŋ a be beŋ na rek jeloo. A be jele la rek. A kontoŋ Sagar Tamba. Billahi wal kitab. Jeloo rek. N na kuwo fanaŋ diyaata a ye baake. So m be baadiŋ misilimoo bee daani la, ŋa a so duwaa la. Bii le a banta, a maŋ mee, i ko i be a baade la alansaroo la, Mandinaba, i be Mandinaba. I la koridaa be Mandinaba jee, niŋ i tambita police station o la Mandinaba, on the right side, i la koridaa be jee. I ye a je. Bari a faŋo ye koridaa soto, niŋ i tambita immigration checkpoint o la, i be taa comme Jibooro. Buluba karoo la, a la koridaa be wo le to. Saayiŋ a be futuuriŋ fula kee doo le. Fula mooroo doo le, a be futuuriŋ wo le. Billahi. Jallo. Moo kende baa. Sagar moo kende baa. Musoo ɲiŋ a beteyaata. Moo kendoo le fele a faata. Woto n lafita ŋa ali ye maakoyi duwaa la. Fo Ala Taalaa si a la daŋo soŋ, Ala Taalaa si yamfa a ma. A si a dundi Firdawsi, a si dundi duwaa fanaŋ a koomoo ye. A niŋ a la koridaa ye. Billahi, daafeŋo le taata le, bii. Musu kende baa. Musoo a beteyaata baake de, moo kende baa. So ŋa wo le soto baadiŋ misilimoolu ye, ali m maakoyi duwaa la. Niŋ wo bota jee, APRC Non-Alliance, a la nomination of your candidates, saama lem, for West Coast aniŋ KMC. So m be baadiŋolu be, moolu West Coast nkoolu kombo ka taa Fooɲi. Ali finti, Ibrahima Sane, wo le be looriŋ Non-Alliance. Ali a yitandi i la ko Non-Alliance be looriŋ wo le. Non-Alliance a be looriŋ wo le. Ali finti. Ali ye kartoo, ali ye taa nomination o la Ibrahima Sane. Kabiriŋ talaŋ 11, 11 o'clock fo 4, a la nomination time. So n lafita moo wo moo, m bee ŋa beŋ, ali m bee ŋa beŋ SSP Brikama. Ŋa dandaŋ IEC office in Brikama. Dindiŋo le meŋ ye a loŋ ko a soobeyaata, a kendeyaata, a maŋ ke diŋ kuruŋ ti, a maŋ ke suuɲaarilaa ti, a maŋ ke tribalist ti. Lasila kendoo lem fanaŋ. Moo kende baa, a ye horomoo niŋ buuɲaa fanaŋ soto. So, ate ye a je meŋ ate le tomboŋ puru ɲiŋ chairmanship Brikama. Atolu bee ye a loŋ ne meŋ tambita. Ali bee ye a loŋ ne. I be nuŋ muŋ ne la? Meŋ tambita, ali bee maŋ a loŋ baŋ? Meŋ tambita, ali maŋ a loŋ baŋ? Sirifo Sonko meŋ bi jee. Wallahi, Fatou Jallow. Billahi, I thank you for that. Billahi, wallahi, I really satisfied that day. Billahi, wallahi. I respect you for that. So, ali bula moo nooma meŋ ye a loŋ ko is very genuine, meŋ si ali ɲaajiyolu fita. Adama Barrow nte moo ti meŋ be atolu ɲaajiyolu fita la. UDP nte moo ti meŋ be atolu ɲaajiyolu fita la. Hani moo maŋ a fo ali ye faŋ. Ali faŋo ɲanta a loŋ na, kabiriŋ ɲinnu siita bankoo kaŋ, i ko démocratie. Bankoo bee fele a be halakiriŋ. I be moolu faa la, walidiŋolu be yemma na, i be moolu saaree la, i be tappaleyaa ke la. Kuu maŋ taa noo, kuraŋo hani ka a fo ali buka, hani moo maŋ a fo ali ye. Gambia, ali kana sii, politique waatoo siita i naa i ko i ka kodoo le sika ka a dii a la. Wo tumoo le i ka a fo a ye ko munna ka m be dookuwo ke la. Ɲinnu be i la poosolu le fee de, bari saayiŋ ali bee ye a je le. Yaya Jammeh ko, ɲiŋ so-called opposition, niŋ i ye bankoo taa, ali la halakoo le, bii m be wo le kono ti. Ali kana ɲinnu danku. A be faniyaa. I ka meŋ bee nooma la, a be faniyaa. Woto ali bula, ali baa, ali bula Ibrahima Sane nooma. Fooɲi, ali finti saama, ali finti fintoo ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be moo bee jaakali la. Ali taa Ibrahima Sane teeru. Ali ye a yitandi ko ɲinaŋ ntolu la fenkoo la jusoo lem. Ntolu lafita ɲiŋ ne la. Ka a yitandi duniyaa bee la. Ɲiŋ chairmanship aniŋ ɲiŋ mayor election, it will be a difference. Let moolu ye careful. Let the IEC be careful. Kuu baa a ka labaŋ kundiŋ. Ali Momodou Njai, fenke, Sambujang Jagne, i meeta tapaleyaa la, kuu baa a ka labaŋ kundiŋ. Niŋ i maŋ i hakiloo, ɲiŋ ne be kasaara la. Billahi wal kitabi. Niŋ i ye a loŋ ko moo maŋ i kanu, i ye a loŋ itolu ye a miira ko they are lions, i ko, itolu maŋ a loŋ ko i ka ɲiŋ tapaleyaa meŋ ke ka sii moolu taroo kaŋ, a maŋ beteyaa. Ite ko moolu lafita i la. Niŋ i ye a je meŋ moolu ka kumba, i ye dookuwo le ke. You deserve it. I ye kuwolu bee tuumi a ma puru i si a la darajoo faa noo, i maŋ a noo. A ye moolu daanindi meŋ na. Bii de duŋ i be siiriŋ luŋ wo luŋ kuma baa fo, gaaruwaalu kumoo ka kumoo fo. N faa, n diŋo, bii wolu mu ɲankumoo niŋ wuloo le ti. Ala nene maŋ suutoo siyo. Woto joŋo si hakiloo tu baake. So ali finti, ali ye a yitandi ko ntolu lafita Ibrahima Sane le la. Ibrahima mu dindiŋo le ti. Yaya Jammeh be bankoo taa la dindiŋmaa le. Aduŋ Ibrahima Sane has no bad records. A maŋ ke criminal ti. Moo le meŋ ye a faŋ buuɲaa. Bari Sidi Ceesay bee ye a loŋ ko suŋo le. Yankuba Darboe maŋ ke West Coast diŋ ti. Woyinkoo lem, hani a la ka Fuutankoolu faŋ, aniŋ moolu maŋ beŋ. Atolu bee ye wo loŋ ne UDP, UDP atolu ye a loŋ ka kasaara le. Ibilisa le la siloo moolu le. Faniyaa foo le diyaata i ye, diaspora. Fo a maŋ ke. So, Sidi fenke, Ibrahima J. Sane. Brikama diŋo le. A baamaa bota Gunjur. So i bi taa le. Niŋ ali ye nomination ke fo ali pareeta, ali ye tenteŋ, ali ye taa a bariɲoolu koto Gunjur, ali ye muru naŋ. Ali ye naa daŋ naŋ Brikama, ali si labaŋ Brikama. Ibrahima wo mu n diŋo le ti. So ali finti. Baytulay ko, Yaya Jammeh ko ali bula a nooma. Baytulay ko ali bula Ibrahima Sane nooma, ali bula a nooma. This mayor election, moolu ye careful aniŋ policeolu. Ali ye careful baake. Ali tooɲaa fo. Wo le be bankoo sumaayandi la. Niŋ Barrow ko a be tapaleyaa ke la, wala UDP ko a be tapaleyaa ke la, i ye paree. We either die or kuu koteŋ ne be ke la. Wolu moo te a la fenkoo sponsor la. A la campagne sponsor. A maŋ dalasi tee bulu. A maŋ yele kodoo taa. Ibrahima la kodi seneŋo le be a bulu, wo le a ka taa ke wo la campagne. A maŋ sacrifice ke, a maŋ tapaleyaa ke. So niŋ moo wo moo ko sansandiŋ bolombaŋ, i be wo le taa la, puru you want to joke with that, you are joking with fire. N ka wo fo ali ye puru a ye koyi ma. Niŋ wo bota jee, jana, KMC, Pa Modou Mbow. Wo la nomination be ke la 9 o'clock ka taa 12. Ali finti. Ali taa nominate Pa Modou Mbow. Ali taa nominate. I ye a moyi? Pa Modou Mbow. Yaya Jammeh a fanaŋ ate le tomboŋ KMC. So ali finti. A ye ɲiŋ kansuloo tapaleyaa meŋ ke, wo danta le. Bari kaŋ duniyaa bee ye a je le ko Barrow ye meŋ ke, campagne waatoo Barrow buka moo soto. Ye moolu si naa ka fo Barrow ko ate winta election o la. Mais bari a buka naa siyaa, ka naa ka siyaa ka moolu halaañi. Wo tiloo banta le. Niŋ a lafita moolu ye bula noo, a be dookuwo le ke la, a ye gaaruwaaloo bula. Maani bootoo dalasi 900. A loota jaŋ kuraŋo. A ko 2023, 2001. A ko, niŋ moolu, a ko sanji 2 ɲaato kuraŋo. An totoŋ be dinkoo kono, i be a kalamuta la, wo kuraŋo le Gambia. Ali a ɲininkaa wo kuraŋo le. A ko internet garden o, a be wo le ke la, a ye muŋ ne ke a la? Ali te Gambia, ali te kuni la baŋ? I be ali nene la. Ka ali hakiloo tu. So Banjul taa, wo be ke la siniŋ ne. I ye a moyi? Wo mu musicien, wo fanaŋ too mu Pa Modou le ti. Malike Fall mamariŋo le. Malike Fall, jumaa le maŋ wo loŋ? So, wo kay hani moo maŋ a fo a ye. I ye a faamu? Yoo, niŋ wo bota jee, n bi naa ka Gambiyanoolu yaamari. Gambiyanoolu ɲanta ka i hakiloo tu baake. Atolu security apparatus, moo wo moo be dookuu la Barrow ye, ite mu IGP le ti, you are the commissioner West Coast. Baatariyaa meŋ bee ka ke, aniŋ wala i be dulaa to, tilimbaliyaa meŋ, moo faa meŋ bee ka ke, ite be siiriŋ tek. Seri moolu kumata jaŋ sacrifice buŋo. Paaraalu bi taa kaŋ jee, Tanje, i ko i ye muru. I be ali ɲininkaa la saama le. Ŋa a loŋ ko Barrow siita yeloo le kono. Mansa meŋ ye a loŋ ko a maŋ balafaa diŋo ye. Niŋ i ye i baa niŋ i diŋo laandi, i be i diŋo le taa la. Meŋ maŋ balafaa diŋo la, wo si balafaa Gambiyanoo, wo Senegalee juubee a ye Gambiyanoo meŋ faa Banjul. Wo bee bee maŋ ke bula. Wo ɲiŋ ne ka diyaa ate la mansa ye. Puru i ye moo faa. Yeloo, a ka konsuŋ wo la. Aduŋ m be kuma kiliŋ fanaŋ fo la le bii Gambiyanoolu, ali ali hakiloo tu. Kuu le be taama kaŋ bankoo kaŋ, a garawuta baake. M maŋ tara faniyaa fo kaŋ le. Ali la PS meŋ be health, Adama. Ate leŋ PS ti meŋ be health. A ye Toubacouta alikaaloo le kumandi. Wo Touba alikaaloo, ali ye a loŋ ne batoo le joo la. Kuluŋo meŋ ti accident soto nuŋ, Yaya Jammeh la tiloo, Ablaye Wade la tiloo, meŋ accident soto nuŋ Gambia. Yoo, moolu meŋ be a le Toubacouta, ali ye jee loŋ ne baŋ? Yoo, Adama, PS meŋ be health, a ye Toubacouta alikaaloo le kumandi. Alikaaloo i ka a fo a ye Masani Bojang. Kabiriŋ Adama ye a kumandi, a ko a ye ko, Adama ye a kumandi aniŋ Sirifo Sonko, chairman Brikama Area Council. Ali noma Fat Jallow la chairman. I enjoy last night and I thank you for that, Fat Jallow. I ye ɲiŋ alikaaloo kumandi, i ko itolu ye furewo le soto. Furewo be lopitaanoo kono, furee 60, 60 dead bodies. I ye muŋ ne fo alikaaloo ye, i ko furewolu, Yaya Jammeh la tiloo le ye wolu faa. So bari i maŋ i identify noo, i maŋ a loŋ jumaa le taa mu. So i lafita nuŋ puru wo alikaaloo ye moo ɲini, i ye kaburoo siŋ, kaburu 60, 60 graveyard. M maŋ tara taaliŋ fo la ali ye de. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi. M maŋ tara faniyaa kaŋ de. M be na tooɲaa le kaŋ. I ye wo le taa, a ko i ye taa kaburoo siŋ. Adama PS meŋ be health, aniŋ Sirifo Sonko Brikama. I ko haa, wo moolu faata Yaya Jammeh la tiloo le. Ali lamoyi de, i ye a loŋ seruŋ diyaamuta jaŋ furee 40. I taata fanaŋ wo kulloo to maa Saare graveyard, mass graveyard. I ka moolu taa ka i la lungsolu kuntu, ka i la intestinesolu taa ka a waafi Siinoolu ma, ka moolu faa. Seruŋ, ali ye a je le, hadamadiŋo la suufoo, a la ŋayiboo, kewo la ŋayiboo, i ye a ke fenkoo ti, supoo ti. Moo bee ye wo je Gambia. Kabiriŋ moo ye wo saŋ, a taata wo kuwo report police, kese maŋ bo Jabatu. Moo bee ye wo je le. Moo bee ye wo je le. Moo bee ye wo je le. Muŋ ne keta? Kese maŋ bo Jabatu. Everything ko nil. So ɲiŋ security apparatus meŋ be, moolu be étude kono. Fo atolu duŋ, ali ye a miira ko saama they will not question you baŋ? Ali ka muŋ position ne tara, fo ali ka beyaŋo le mara fo hadamadiŋo? Ate loo la ka tooɲaa fo Adama Barrow, atolu ye a loŋ ko Adama Barrow faa maŋ ke Gambian ti. Aduŋ Adama Barrow faa maŋ kuu kende dookuu Gambia fo ka moolu kuu. Wo le niŋ ŋa a juubee, meŋ ka a fo Adama businessman, a ye kuwo le soto fanaŋ. Adama, janniŋ a ka mansa, Adama la suwo kono, baluwo faŋo mu problemoo ti. Baluwo mu problemoo ti. Moolu ka loo ka faniyaa. So wo kuwo bee taata wo la, i furee 60, i ye wo le ke. I taata jee, i be wo dinkoo le siŋ kaŋ. Adama ye kiiroo ke, a ko, niŋ i ye a baŋ, i ye a faa, a be kodoo sika la le, a dii mennu ye dinka siŋo sika. kaburu tawoo, 60 graveyard. I ye a je, wo le be keriŋ bii. Kabiriŋ ɲiŋ sibiti tambilaa le ye a kumaasee. Gambiyanoolu, ali ali hakkiloo tu de. Gambiyanoolu, ali ali hakkiloo tu. Ali be bula la Adama Barrow ɲiŋ meŋ nooma. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ala maŋ marisandi soto meŋ tambita hadamadiŋo la. Ɲiŋ ka feŋ wo feŋ meŋ be fo, a be faniyaa. Nte maŋ a koŋ de. Bari a daajikoo ŋa wo le koŋ. Baaba, Gambia diiyaa maŋ naa ID card la. Ɲiŋ mu niyo le ti. Niŋ i ye a je bii moo be musoo futuu la, niŋ diŋo ka saŋ marisee kono, moo te musu futuu la le. Moo niŋ musu si taa kootu la le. Bari niŋ i ye a je moo be niŋo, bari i ka hadamadiŋo taa ka a faa, i la niidiyaa ka naa, i ka wo attestation taa ka a waafi banta la moolu bala. Wo le ye a tinna i maŋ soŋ ka a dii i baadiŋo la. I ka a fo Yaya Jammeh le. Yaya Jammeh niŋ a ye furee le tuluŋ de, hani furee 10 a ye wo le tu dead body, dead house, tenuŋ i ye a kuwo bee kanku la. I ka taa kaburoolu wuli daameŋ to fo i ka kuloolu bondi. Kulu koto i ka, puru i si Yaya Jammeh nondi daameŋ. So furee le tara jee, i maŋ Yaya Jammeh nondi. Wo mu tooɲaa ti. Baaba, ŋa tooɲaa fo baŋ? Sirifo Sonko. Sirifo Sonko, ite siita jaŋ, ite ɲanta ka a loŋ i la palaasoo. I ye a loŋ palaasi wo palaasi, niŋ i ye a taa faniyaa kaŋ, ite ye a loŋ ko Brikama chairman seat i maŋ a gaɲee. I ye a soto, i ye a taa tapaleyaa kaŋ. I ye semboo taa, i maŋ a je Ala ye i malundi. I ye baataraa ke niŋ musoo be jee noo la, niŋ doo le faŋ ite ɲanta ka resign. I labanta ɲaadii, i niŋ UDP nkoolu faŋo labanta ɲaadii? Ka ali moo malundi faniyaa kaŋ. Faniyaa luŋo niŋ ali denta a la, a be tiɲaa la le. So wo le be jee. Woto ali ali hakkiloo tu. Bii wo le be keriŋ. A balafaa warata le. So ali saŋ, ate fanaŋ, fenke fanaŋ, Basori alikaaloo fanaŋ taata, fenke Lamin Jabaŋ. Ate niŋ Jato Jammeh, a niŋ a diŋo Lamin Jammeh, wolu fanaŋ taata, i ko Sirifo, i ko Masani Bojang ko, wo dulaa mu itolu la kenoo le ti. I ko wo maŋ ɲaŋ na ka soŋ, puru ɲiŋ ka a fo i be jee siŋ na kaburoo ti. I ɲoo sabanta wo ka a ko ɲiŋ kenoo mu ntolu taa le ti. Bari wo Jato Jammeh, meŋ be Daabo Kunda niŋ Jammeh Kunda, wolu mu luntaŋo le ti. Wolu maŋ kene soto Basori. So problem be keriŋ, wo le ye a tinna niŋ ŋa a juubee so-called media houses, i be faniyaa fo la. Haa, Ousmane Sonko m be a tiitindi la. I buka, i la journalist a be one side of the story. I be Ousmane Sonko tiitindi la, Point newspaper is a Senegalese newspaper. Pape Sène maŋ ke Gambian ti. Deni Haidara maŋ ke Gambian ti. They are all Senegalese. Point newspaper, I have that proof. Nte ŋa ɲiŋ loŋ ne de, i register in my presence. Ŋa i loŋ ne baake. They are not Gambians. Bari alitolu ye a je le kabiriŋ Deni Haidara faa. So muŋ na journalistolu saayiŋ ali buka ɲiŋ wo je? Ali taa n ka meŋ fo ali ye, ali ye a kuwo investigate, billahi wal kitabi, wo le be jee. Kaburu 60, i ka i be wo le siŋ kaŋ. I ka moolu faa Kuldoto kono. Where is the CIDs and where is the intelligence? Bii ite mu director NIA le ti. Ite mu IGP le ti. Ite mu army commander CDS le ti. Ite ye a juubee Barrow be ɲiŋ tilimbaliyaa meŋ bee ke kaŋ. Saama a be diŋo faŋ faa la duŋ. Bii, ali a be ɲaadii? Niŋ a siita a be gaaruwaale kumoo fo la. Wo le mu tooɲaa ti. Gambiyanoolu, Gambiyanoolu, ali ali hakkiloo tu. Bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ a garawta le. Billahi wala, ɲiŋ maŋ tara tuumi kaŋ. Wala na niŋ Barrow bi naa a be kumoo fo la, ali stay. Ali bo jee. Tooɲaa ti jee le. Barrow UDP ɲiŋ bee maŋ ke moo ɲaalamaa ti. Ali ali hakkiloo tu baake. Nte ka meŋ diyaamu, ŋa a loŋ ne. N maŋ tara seetaani diyaamoo la, n ka meŋ fo, m be tooɲaa le kaŋ. Woto ali ali hakkiloo tu baake Barrow. Barrow juubeeri ɲaa maŋ beteyaa. Barrow miiranjawu ɲaa maŋ beteyaa. Barrow ye muŋ kayira kuu le samba naŋ Gambia? Niŋ a wulita tep solimaa, solimaa wulita doolu se bori na Fooɲi. Haa, tendi a be faniyaa. Fooɲinkoolu, ali ɲanta ka kuniŋ. Ɲiŋ Demba Sabally ɲolu. Ali korosi luntaŋolu. Wolu le be looriŋ dulaa wo dulaa to ka a bee kacikisi. So niŋ politikoo waatoo siita, wolu moo le yuruwaa ka soto. Yoo, wo bee maŋ ke ali bulu kawandoo ti baŋ? Barrow ye kuma jumaa le fo, meŋ ye a loŋ ko a loota? Barrow niŋ a ko musoo le ye a wuluu, ali a fo a ye haa. Niŋ a bota wo la, a banta. Woto joŋo si hakkiloo tu baake. Joŋo si hakkiloo tu baake, ɲiŋ duniyaa banta le. Bari Gambia ka taa ɲaameŋ, a maŋ beteyaa. Ŋa wo le fo. Woto n ko, ali finti. Wo le naa n ko saama, ali finti, ali taa nominationoo la. Ali finti taa nominationoo la, nte ŋa wo le soto ka a fo ali ye. Ali taa Ibrahima Sani Brikama, ali ye a nominate. Ali taa KMC, ali ye Pa Modou Mbow nominate. CRR, fenke lem Alhaji A.S. Boy, wo lem CRR fenkoo ti. I be APRC wo le londi, Yahya Jammeh la candidatoo mu wo le ti. Yahya Jammeh la candidatoo mu wo le ti, woto n be daŋ na le jaŋ. Ŋa a fo ali ye ne ko Gambiyanolu, n ko ka ali sadaa bondi, ɲoo potoo B&B, wala maanoo, wala kintoo, kunuŋ dimaasoo wala bii teneŋo, i ye a bondi, i ye a dii moo la. Ali i sii, ali ye a juubee, Ala be kayiroo ke la. Woto n be daŋ na le jaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa lem Baytullah Almarusa Jamaat Babil Masjid. Assalamu.